Evans ymlaen, y flic yn glyfar. Mae Roscoe yn trio manteisio'r hon. Owen yn y canol. Roscoe yn parhau ac yn ergydio! Alex Ramsey yn y gol. Yn dangos i ddoniau, nid y gol o'r mwyaf. Chubb a Lewis sy'n symud. Chubb ar y postyn pella! Peniad yn wych, ond yr arbediad yn well. Chubb yn dianc rhag yr amddiffynwyr. Yn ymddangos ar y postyn pella. Dim ond pawennau fawr. Alex Ramsey yn y gol. Yn cadw'r sgôr yn gyfartal. Gornel felly i'r ymwelwyr. Yna ni hon Lewis sy'n yma. Chubb yna! Oedd hi ar y linell. A rhywsut y Bala yn dianc. A rhywsut met Caerdydd yn methu sgori. Wel, Chubb dwi'n credu y cefnwr de unwaith eto ar cyfle. Anodd iawn gweud pwy gliriodd y bêl. Sian yn ôl i'r canol. Yn ymwelwyr yn methu clirio, dyma Mendes. Cyfle i fentro. Yn tynnu ddyn ôl a lawr y ge. Dim trosedd medde'r dyfarnwr, penderfyniad mawr. Tîm rheoli y Bala yn ganryll. Mae Rwydion Morgan yn barod, mae wedi hyrddio hon i'r canol. Ramsey ar dyrniad, ddim yn bell iawn. Ar ergyd gan Evans yn erbyn y bar. Elliot Evans sydd wedi rhoi taran yn erbyn y bar. Sicr cyfle gorau'r ymwelwyr yn yr ail hanner.